Halo, Amerta ya Pak ya? Iya, Kang Amerta. Oke. Hey guys, welcome back to my channel Ditya MV Vlog. Kali ini lagi mau bantu satu unit ambulans dari RSIA sana. Jadi kali ini penjemputan pasien di Rumah Sakit Gerang Merta. Di belakang ada si Vicky, membernya Ruby, member prospek kan.
Oke guys, jadi lagi nunggu kereta api dulu. Halo, Amerta ya Pak ya? Iya, orang Amerta. Oke.
Aduh, orang depan itu ya jadi beban sekali. Kalau mau bantu itu di perempatan, jangan ditinggal. Ada dua guys. Di belakangnya ambulans RS ya, sana ini ada ambulans lagi. Oke guys, rumah sakitnya di sebelah kiri. Oke guys, jadi terima kasih yang udah memberikan jalan. Dan habis ini ngantar lagi ya guys episode selanjutnya. Jadi ini kosongan proses penjemputan pasien di Gramerta, dan setelah ini mungkin pengantaran pasien pulang ke RSIA sana lagi guys. Oke, nanti aku lanjut lagi, sampai ketemu di episode setelah ini guys. Oke, and see you next time.